John Robert Kedi lo epolokit ainapeta nu aboliasio ne Emopir otem alo, ŋesi abala bon ebe erai na ikopo na enyaritai Onyakelo Sub-County Super League Cup, na da etalakinitere 400,000 kanu etimu lo etelekari, ido 25,000 etimu lo etupakini lo ejei. Ekopo lo erai lo eyauni epapero ne kidiŋ etimu lo Onyakelo, anu asoman etimu ediope lo ebakai Onyakelo Young Stars. Kolo kebe ejaasi kada board lo eŋarenikit Ejakait Kedi John Robert, asekut Aromoding Bosco. Akoto eoŋ alip ituŋa kere lo Onyakelo, opotu aiŋarakisi etimu agaŋat anu etournament alo. Saidi Opule lo da erai etutuoron lo kona King Power FC, ŋesi abala bon ebe abuleka ke kesi itekokorete Emopir ejok konye ationis bon na ajai, arai lo ebasete keda akec. Ebule etimu ejok, ejaas kede kada kede diye kwaen. Ameta amuka, ebule erisapa keda akec. Kwaila keeper abulia, ameta keeper tuarok, players akor. Gaŋata kuda kioda nameko. Rif epone lo eteŋ, epone lo elosi ekusi, pale jo kusi jai, kwaen, patuk sote. Nomata ŋiare, atiensi kereres, egoalkeeper, tuan egoalkeeper, yes, kedi injury tuan. Bai positive, dodi bor na yare. Striking. Na striking era aggressive kedi golo. Ajuk do mapira bo na lemon empira kau. So do bode goalkeeper. Kate golo, do ne golo yare kila masi. Ruko na ngase empira nga, ana kine goalkeeper. Goalkeeper ta kero na lemon. Oge goalkeeper pa kina golo na gwa. Next striker do nde mpira jana makine golo. So be golo lo unyet. Kare ke na mafa dale mare mpira. Oge dile ŋa bo, meda re, ode dare unike. Asha, okeri yo speed ale mara mupira striker. Bole aŋo tim lo Onyakelo because ibore ejaikin so, wini ŋai game la lolo. Kweni ŋai lim so ni. Irai so limora kiro kape tim. Mini bore kiri so mai so amu wakena. Do mam erai ne sanyu. Papa kena sai ni koe na bolia na tut. Kena wai ne ya hari se kopo. Yala. Kanua TV East, Lawrence Okwakol, kalaru no semero no Onyakelo Primary School, district alo Okumi.